אויבן, זענען מיר נעכטן אנגעהויבן פרק ט ו, און פרק ט ו איז די מעשה פון די מלחמה פון עמלק, איז בקיצור נמרץ האבן מיר געזען אז די אייבערשטער האט געשיקט פאר שאול, שמואל האט געזאגט גיי לך והחרמת את עמלק, זיי מאכן א חרם, חרם איז די key word בעצם, ווייל חרם מיינט אז מען טאר גארנישט touch ן, מען טאר גארנישט הנאה האבן, אזוי ווי א עיר הנדחת בעצם, אזוי ווי ווען יהושע איז אריינגעקומען קיין ארץ ישראל איז געווען א חרם אז מען טאר גארנישט נעמען פון יריחו, ס'איז א חרם, דארט איז געווען איינער האט יא גענומען עפעס און ס'איז געווען א גרויסע פראבלעם, מען טאר נישט נעמען, מען טאר נישט touch ן א חרם איז אז מען דארף די גאנצע זאך פארברענען, מען טאר נישט הנאה האבן דערפון. און למעשה שאול האט צוזאמגעשטעלט א army 200 טויזנט מענטשן, מען האט געהאט מלחמה געהאט מיט עמלק, אויסגעווישט עמלק, אזוי ווי די פרק פריער האט געזאגט אז עשה חיל ויעש חיל ויך את עמלק ויצל את ישראל מיד שוסי, איז למעשה שאול בעצם האט דא געהאט א ריזיגע נצחון, ס'איז בעצם אין א certain sense א highlight פון זיין מלוכה, נאכדעם איז געווען א hiccup אין די מלחמת פלישתים און דאס בעצם זעט אויס אין זיינע אויגן אז ער האט דא געטון א ריזיגע זאך, ער האט געוואנען די מלחמה, ער האט געגאנגען זיך מאכן א monument, ויצב לו יד, און ער טרעפט שמואל און ער איז happy, ער זאגט אים הקימותי דבר השם. שמואל למעשה, אונז האבן געזען אז ס'איז דא דא א שטיקל broken telephone צווישן שמואל און שאול, אז שמואל האלט אינעם איין זאגן, און למעשה די אייבערשטער האט געזאגט פאר שמואל ער האט אוועקגענומען די מלוכה פון שאול, שמואל האט געוויינט א גאנצע נאכט פרובירט מבטל צו זיין די גזירה, נישט געווען וואס צו מאכן. און למעשה שמואל זאגט פאר שאול וואס הקימותי דבר השם? גארנישט הקימותי. און שאול זאגט אים פארוואס נישט? זאגט ער ווייל די אייבערשטער האט געזאגט זאלסט דאס, האט ער געזאגט איך האב, איך האב געהארגעט און דער האט מיר געברענגט דא פאר קרבן, איז איך האב למעשה נעכטן געלערנט אז שאול בעצם האט טאקע, ער האט נאך, ער האט גוט פארשטאנען אז די אייבערשטער האט אים געזאגט ער דארף אויסהרג'נען די בהמות מיט די אגג, נאר ער האט געמאכט א חשבון אז ס'וואלט געווען א בעסערע זאך צו ברענגען די גוטע בהמות צו מיין ברענגען א קרבן און ברענגען אגג און הרג'נען דאס. אזוי האב איך געלערנט. אסאך מפרשים האב איך געזאגט לערנען נישט אזוי. זיי לערנען א מעשה, די עולם האט געשוינט די בהמות זאל פשוט פאר זיך. זיי האבן געוואלט די בהמות פאר זיך. קען זיין שאול האט גענומען אגג אויכעט פאר כבוד אדער whatever אזא חשבון. און דאס אלץ איז תירוצים וואס ער פארענטפערט זיך און וועגן דעם האט ער טאקע נישט געפאלגט. יעצט וואס איך זאג איז basically אפילו אין די ערגסטע אופן אז טאקע שאול האט געמיינט זיך, ני. אהה, ס'איז א עבירה, מ'דארף דא פארשטיין וואס איז די שורש העבירה עד כדי כך אז וועגן דעם נעמט מען אוועק די מלוכה פון אים. איז די עבירה דרוקט זיך אויס אין צוויי פלעצער. איינס איז די מוסר וואס שמואל פארט אים אריין, און דאס איז הלא אם קטן אתה בעיניך ראש שבטי ישראל אתה. דו זאגסט אז די פאלק האט געוואלט, די פאלק האט געזאגט, ווער האט זיי געפרעגט? דו ביסט ראש שבטי ישראל און ס'איז נישט א פראבלעם וואס דו האסט יעצט געטון, ס'איז א overall פראבלעם מיט דיין גאנצע הנהגה איז אז דו האסט דו נעמסט צופיל pressure פון די פאלק, דו נעמסט דיך נישט serious אלס א קעניג, און ס'איז עפעס וואס דו קענסט נישט העלפן, און און דאס איז א ריזיגע פראבלעם און וועגן דעם קענסטו נישט זיין מלך. יעצט וועגן די אלע חשבונות וואס דו האסט געמאכט, זאג איך דיך אז חשבונות איז א טעות, מען טאר נישט מאכן קיין חשבונות, די אייבערשטער האט געזאגט עפעס צו טון דארפסט פאלגן. די יסוד פון זיין א מלך און זיצן אויף די אייבערשטער'ס בענקל איז, דו דארפסט מקבל זיין. און דו האסט נישט דאס געפאלגט אין גלגל פריער ווען דו האסט נישט געווארט אויף מיך, האסט גענומען pressure פון די פאלק, און דו האסט געמאכט דיין חשבון אז רבי, דו האסט דו האסט נישט געפרעגט די אייבערשטער ביי די אורים ותומים דעמאלטס ביי די מלחמה, דו האסט געזאגט פאר די כהן אויכעט, יא בעצם וואלט דו געדארפט פרעגן די אייבערשטער, דו האסט געזאגט פאר די כהן אסוף ידיך, נישט וויכטיג די אורים ותומים, וואס הייסט נישט וויכטיג די אורים ותומים? דו ביסט א קעניג וואס פירט זיך על פי דבר השם, איז נישט קיין חילוק וואס, דארף מען ערשט רעדן די אורים ותומים. basically דו דארפסט פאלגן קומט די ערשטע זאך. איז לאמיר זעהן ויאמר שמואל. איז נאך שאול האט זיך פארענטפערט אז מען גייט ברענגען אז אז די סיבה וואס איך האב נישט געפאלגט איז ווייל איך האב געוואלט ברענגען אלע בהמות אלס א קרבן, זאגט אים שמואל אזוי ויאמר שמואל החפץ לה' ביז דעמאלטס האט מען אלץ איבערגעלערנט א צווייטע מאל צו זעהן צו עס איז קלאר. יא, למעשה איך האב געלערנט ביזן סוף, ביז דארט איז קלאר? אינעווייניג? פיין. איז האבן מיר פסוק כ"ב. כ'הער נישט? ניין, מ'קען עס אפליינען שטאט. מ'האט נעכטן, נעם מיר געבן א pass און א שמיר. איז מ'האלט דא אינמיטן די מעשה פון מלחמת עמלק, פרק, שמואל א' פרק ט"ו. פסוק כ"ב, ויאמר שמואל, החפץ לה' בעולות וזבחים כשמוע בקול ה', איך האב דיך געפרעגט פארוואס דו האסט נישט געפאלגט, איך האב דיך געפרעגט, די אייבערשטער האט געזאגט אז דו דארפסט, אז דו דארפסט מחרים זיין גאנץ עמלק, יעצט איך מיין, איך האב פארגעסן אויסצורעדן נעכטן, ס'קען זיין די סיבה אויכעט פארוואס די אייבערשטער וויל נישט מען זאל ברענגען קרבנות פון עמלק איז די זעלבע סיבה פארוואס מען האט געזען אז מען טאר גארנישט, פארוואס דארף מען מחרים זיין עמלק? ס'דא בעצם צוויי זאכן, די מלחמה פון עמלק איז צו הרג'נען עמלק, וואס דארף מען הרג'נען די בהמות? וואס הרג'נען די קינדער? חאמאס הרג'עט די קינדער, וואס הרג'סטו די בהמות אבער? וואס איז די ווארט פון הרג'נען די בהמות? זאגט די מדרש אז די פראבלעם מיט בהמות איז שלא יאמר אדם אז גמל זה מהיכן הבאת, ווי האסטו גענומען די גמל? מעמלק הבאתיו, די שעפסעלע ווי האסטו עס גענומען? פון עמלק. מען וויל נישט איבערלאזן קיין שום תמחה זכר עמלק זאל נישט איבערבלייבן קיין שום זכר. קען זיין וועגן דעם אויך וויל די אייבערשטער נישט זען קיין קרבנות אויך נישט. איך וויל אויך נישט געדענקן. קרבנות איז בעצם מעלה צו זיין א געוויסע זאך לריח ניחוח אז די אייבערשטער זאל געדענקען, איך וויל נישט, איך וויל נישט קענען עמלק, ברענג מיך נישט קיין בהמות, איך וויל נישט זען די בהמות, לאז מיך אפ מיט עמלק. און וועגן דעם ווען דו מאכסט א חשבון, אסאך מאל א מענטש קומט און ער מאכט א חשבון אז די אייבערשטער זאגט אים איין זאך אבער איך פארשטיי בעסער, איז דו פארשטייסט נישט די אייבערשטער'ס חשבון דא, די אייבערשטער וויל נישט די קרבן, ס'איז מיאוס ביי אים. איז איז דאס קען זיין איינע פון די סיבות פארוואס אבער again דאס איז ווייטער א חשבון. די אמת'ע פראבלעם דא איז אז ער האט נישט געפאלגט און דאס זאגט אים דא שמואל ויאמר שמואל החפץ לה' בעולות וזבחים כשמוע בקול ה' די אייבערשטער וויל עפעס עולות און זבחים אזוי ווי ער וויל מען זאל אים אויסהערן הנה שמוע הערן איז חשוב'ער און בעסער מזבח טוב פון א גוטע קרבן להקשיב און צו פאלגן און צו דערהערן אזוי ווי דער רבי זאגט מחלב אילים פון די פעטנס פון אילים, יא איל איז א א ווידער אין אידיש, ס'איז א adult שעפסעלע basically, א ram. זאגט ער אזוי כי חטאת קסם מרי, ווייל אזוי ווי די עבירה פון פון כישוף למשל, וואס דאס ביי שאול געווען מורא'דיג הארב, זיי האבן געזען אז שאול האט געהארגעט אלע כישוף מאכערס, יא? זיי האבן אפאר טעג צוריק געזען אז זאגט ער אזוי ווייל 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 מרי, דהיינו נישט פאלגן, איז אזוי שלעכט ווי א חטאת קסם, ווי כישוף. ועוון השרפים, און עבירות פון עבודה זרה, הפצר, איז די equivalent פון אויכעט, הפצר מיינט זיך בעטן ביי איינעם אסאך מאל ביז ער הערט, איז כאילו די אייבערשטער זאל זיך דארפן בעטן ביי דיך. איז די basically מרי און הפצר, די נישט פאלגן, און מ'זאל זיך דארפן בעטן פאר דיך זענען די equivalent פון כישוף מיט עבודה זרה. דו קומסט דא זאגן, זאגט די אייבערשטער דארף נישט דיין קרבנות, דאס איז די בעסטע קרבן, הער אויס וואס מיינסט דיך. און יען מאסת את דבר השם וימאסך ממלך, דו האסט מואס געווען אין די דבר השם, דו האסט נישט געטון דבר השם, נו, די אייבערשטער האט דיך מואס געווען אלס קעניג. איז יעצט האט שאול געכאפט אז ס'טויג נישט, וואס יא, ווייל ביז יעצט האט ער אים נישט געזאגט סוף פסוק אז די אייבערשטער האט אוועק גענומען די מלוכה פון אים. ביז יעצט וואס איז געשען? ער זאגט אים הכי מאסת את דבר השם, זאגט ער אים ומה קול הצאן, זאגט פארענטפערט יא וואס איז די dialogue דא? די dialogue איז אזוי, ער זאגט הכי מאסת את דבר השם, זאגט ער אים צוריק ומה קול הצאן, זאגט ער דאס די עולם האט געברענגט ברענגט קרבנות, זאגט אים זאגט אים שאול די אייבערשטער האט מיך געזאגט, די אייבערשטער האט דיך געשיקט צו דאס, ולמה לא שמעת בקול השם? און האסט גענומען די שאלה ותעש רע בעיני השם, זאגט ער וואס הייסט? איך ברענג קרבנות, נאכאמאל האט ער אים געזאגט די אייבערשטער וויל נישט קיין קרבנות, וועגן דעם האט די אייבערשטער אוועק גענומען די מלוכה, יעצט שאול האט געזען אז ס'איז serious business, און ס'איז טאקע א חטא, ויאמר שאול אל שמואל חטאתי, איך האב געזינדיגט כי עברתי את פי השם ואת דבריך, איך האב עובר געווען אויף די דבר השם און וואס דו האסט מיר געזאגט, כי יראתי את העם, איך האב דיר זאגן פארוואס פשוט, כי יראתי את העם ואשמע בקולם, איך האב מורא געהאט פון די עולם, וואס זאל איך טון? ער פארענטפערט זיך. יעצט, ס'איז נישט דא דא בעצם א תשובה וואס דו וואלסט, וואס דו קענסט למשל compare ן צו דוד המלך. די, די, ס'איז נישט דא דא קיין תשובה פון חטאתי עויתי פשעתי. ס'איז נישט דא דאס. ס'איז דא, ס'איז דא א תשובה, חטאתי, ס'איז א recognition, אבער די חטאתי איז, ס'איז נישט עפעס מורא'דיג. יעצט, די מפרשים נוצן דאס קעגן שאול המלך. איך מיין אז איך הער, אבער ס'איז נישט אינגאנצן מוצדק ווייל ער האט טאקע נישט געטון קיין גרויסע עבירה אין זיין mind. דו דארפסט עס קוקן פון זיין פערספעקטיוו. גערעכט, ער האט דא, יעצט בעצם דא קומט ארויס ביידע פון זיינע שוואכקייטן. מצד אחד כי יראתי את העם, און דאס איז זיין, דאס איז די issue at hand, דאס הייבט ער אן ויאמר שמואל הלא אם קטן אתה בעיניך ראש שבטי ישראל אתה. יראתי את העם איז די פראבלעם, ס'איז נישט קיין תירוץ, דאס איז די קשיא. ער פארענטפערט זיך יראתי את העם. יראתי איז not, you're not making your case any better. אבער מיט דעם וואס ער זאגט נישט חטאתי עויתי פשעתי איז ווייל ער, ס'איז נישט נאר יראתי את העם, ס'איז ווייל ווייל ער האט טאקע נישט געפילט ער האט געטון א עבירה. so דאס ועתה שא נא את חטאתי, זיי מיך מוחל. זיי מיך מוחל אדער דאווען די אייבערשטער זאל מיך מוחל זיין, ושוב עמי, קום צוריק מיט מיר והשתחוה לה', דא איז מען אין גלגל, דא לאמיר ברענגען קרבנות, לאמיר, שוב עמי והשתחוה לה'. ויאמר שמואל אל שאול לא אשוב עמך, איך גיי נישט מיט דיך, that's it, געענדיגט, כי מאסת את דבר ה'. וימאסך ה' מהיות מלך על ישראל, דו האסט מאסת את דבר ה', און ממילא איך וויל מיט דיך, איך האב געענדיגט מיט דיך, איך גיי נישט צוריק מיט דיך, איך גיי נישט respect ן דיין מלוכה, צוריק קומען מיט דיך מיינט איך respect דיין מלוכה, די אייבערשטער respect נישט דיין מלוכה, דו האסט מואס געווען אין דבר השם, איך קום נישט מיט דיך מער. ויסב שמואל ללכת, שמואל האט זיך צוריק געדרייט אוועק צו גיין, און די imagery פון די פסוק דאס דאס פאר מיר פשוט זעהן אין דיין mind די מעשה דא וואס איז מבהיל, יא שטעל דיך פאר כלל ישראל קומט דא צוריק ס'איז דא דא א מחנה פון 200,000 אידן, א ריזיגע army, 200,000 אידן זענען אויף אין their best spirits, זיי זענען צוריק געקומען יעצט א מלחמה, דו קענסט דיך נישט פארשטעלן, ס'איז דא די זקני ישראל וואס זיי זענען די military leaders מיט די סנהדרין whoever they are, זיי אלע זענען דארט, יעדער איז בגובה יעדער איז בשמים, מען האט געטון ענליך עמלק, ס'איז messianic, ס'איז נישט סתם א פאלק הרג'ענען יבש גלעד, ס'איז עמלק, עמלק די אלטע שונא פון אמאל, יא ס'איז נישט סתם, און שאול, גאנץ כלל ישראל זעהט ווי שאול און שמואל האבן א heated conversation, זיי האבן נישט קיין אהנונג וואס זיי רעדן דארט, יא? זיי זעהן אבער אז שמואל רעדט נישט, זיי זעהן אז ס'טוט זיך. און די עולם זעהט ווי שמואל הייבט אן אוועקצוגיין, דאס איז מבהיל על הרעיון, דו וואלסט expected שמואל זאל דא קומען און מאכן א מעמד, א זאך, און שמואל קומט, ויסב שמואל, און שמואל גייט אוועק, און שמואל storm ט אוועק, איז ער געענדיגט, ער האט נישט צו טון דא מער. ויסב שמואל ללכת ויחזק בכנף מעילו ויקרע. יעצט, דער פסוק מיין איך איז deliberately געשריבן געווארן אויף א וועג אז מ'זאל עס קענען ליינען צוויי וועגן. אין ענגליש הייסט עס א double entendre. דאס מיינט אז ס'איז דא א, ס'איז דא אמאל וואס א מענטש זאגט, עס האט צוויי, ס'איז צוויי משמעות'ן, און איך איך בין convinced אז ביידע פון די משמעות'ן זענען אמת. meaning ס'איז געשריבן געווארן אז דו זאלסט זאלסט זען ביידע פון די images אין דיין קאפ. די literal טייטש דא איז, שמואל האט זיך ארום געדרייט, ויחזק בכנף מעילו, ער האט אנגעכאפט אין די כנף מעילו, אין די corner פון זיין בגד, פון זיין garment, פון זיין מעיל, און ער האט עס צוריסן. איז ווער האט אנגעכאפט וועמענס בגד און וואס צוריסן? so, איין בליק איז, אז שמואל האט זיך ארום געדרייט, ער האט אנגעכאפט זיין אייגענע מעיל, און ער האט צוריסן זיין אייגענע מעיל. און ער זאגט אים, ויאמר אליו שמואל, קרע ה' את ממלכת ישראל מעליך היום ונתנו לרעך הטוב ממך. דוד האט געטון כאילו, ער האט expressed זיין, זיין, די frustration, די anger, די ווייטאג, די אלע feelings וואס קומט מיט די, מיט די אוועק רייסן די מלוכה, און ער רייסט זיין בגד און ער זאגט די אייבערשטער, און גאנץ כלל ישראל קוקט און ווייסט נישט וואס איז דא געשען, קיינער קען נישט הערן אויך נישט, right? אבער על כל פנים ער האט צוריסן די די דאס און ער זאגט אים, יעצט די מעיל פון שמואל איז מורא'דיג symbolic, שמואל טראגט א מעיל פון די טאג וואס ער איז געבוירן ביז נאך ער שטארבט. יא? וויאזוי ווייסט מען דאס? שמואל שטייט אין מעיל קטן, שטייט אונז האבן געלערנט אין פרק ב' אז חנה ווען זי איז געקומען מיט דער קליינע דריי יעריגע שמואל האט זי אים געמאכט א קליינע פיצי מעיל, יא? עס שטייט אין די פסוק אז יעדע מאל חנה פלעגט קומען פלעגט זי מאכן א נייע מעיל. ווי שטייט עס? אונז געלערנט פרק ב', right? מעיל קטן תעשה לו אמו, א קליינע מעיל פלעגט אים זיין מאמע מאכן, והעלתה לו מימים ימימה, זי פלעגט עס אים ארויפברענגען יעדע יאר, בהעלותה את אישה, ווען זי פלעגט קומען מיט איר מאן לזבוח זבח אימים. איז שמואל א חלק פון די image ווען ווען איינער האט געטראכט וויאזוי שמואל האט אויסגעזען, איז ער געווען איינער וואס איז געגאנגען א מעיל פון די טאג וואס ער איז געבוירן, ווען די אשת בעלת אוב, דער כישוף מאכער, וואס האט צוריקגעברענגט שמואל נאכן שטארבן, האט אים צוריק געברענגט פון יענע וועלט, איז זי און און די כישוף מאכער described פאר שאול, זי ווייסט נישט אז ס'איז שאול, אבער זי described פאר שאול אז אז די basically די כישוף סיסטעם איז אז אז די די מענטש קומט און זאגט ברענג מיך די נשמה פון דעם מענטש, איז שאול איז געקומען און געבעטן זאל ברענגען די נשמה פון שמואל, איז די פרוי האט געהאלטן אז ס'גייט נישט געשען ווייל שמואל'ס נשמה קומט נישט יעדעם איינעם, בקיצור א גאנצע מעשה, מ'וועט זען ווען מ'קומט אן דארט, אבער על כל פנים שמואל, די פרוי האט עפעס גע'חלש'ט, איז שאול פרעגט איר, וואס האסטו געזען, ווער איז, וועם האסטו געזען? זאגט זי אזוי, ותרא האשה את שמואל, די פרוי האט געזען שמואל, ותזעק בקול גדול, האט זי געשריגן, זי האט זיך דערשראקן, ותאמר האשה אל שאול, למה רמיתני ואתה שאול? זי האט געוואוסט כאילו אז שמואל קומט נישט פאר יעדע מענטש, יעצט ווייס איך אז דו ביסט שאול, בקיצור א גאנצע מעשה, מ'איז נישט אריין, ויאמר לה המלך, מה ראית? וואס האסטו געזען? ותאמר האשה אל שאול, אלהים ראיתי עולה מן הארץ, איך האב געזען א אלהים, געטליכקייט, ער קומט ארויף, ויאמר לה מה תוארו, וויאזוי זעט ער אויס? ותאמר איש זקן עולה, א אלטע מענטש, והוא עוטה מעיל, און ער גייט א מעיל. וידע שאול כי שמואל הוא. כאפסט? דאס איז די description פון שמואל. און ממילא ווען מ'זאגט אז שמואל צורייסט די מעיל, דאס איז, ס'איז א גרויסע חלק פון זיין identity. so ווען שמואל נעמט זיין מעיל און ער צורייסט עס, און ער זאגט אים קרע השם ממלכת ישראל. ס'איז א ריזיגע, ס'ליגט אין דעם אסאך meanings, נישט נאר דאס. דאס איז איין version פון עס אנקוקן, די אנדערע version איז אז שמואל דרייט זיך ארום, און שאול כאפט אים אן אז ער וויל נישט אוועקלויפן. און ממילא ער כאפט אים אן, און שמואל כאפט נישט אז ער האט אים אנגעכאפט, און ס'האט זיך צוריסן ביי mistake. און און אט יענץ איז נאך א וועג. אדער די אנדערע וועג איז אז שמואל האט גענומען שאול'ס מעיל און ער האט צוריסן זיין מעיל. יעצט דאס איז אויך loaded מיט, יא דו קענסט ליינען, אלע ליינען זיך פונקט אזוי אין די פסוק. יעצט. יא, פאר יא, as he was turning to go האט ער געכאפט, יעצט פארוואס זאג איך אז דאס איז דאס, ווייל ס'איז דא א אנדערע מעשה, קוק שפעטער אין פרק, איין מינוט, ווארט א מינוט, ווען דוד איז געווען אין מדבר, איין מינוט, איין מינוט, ווי איז ער געווען? ער איז געווען אין, נו. דא, פרק כ"ד, משנה פרק כ"ד, אין מדבר עין גדי, שטייט אזוי, פרק כ"ד, פרק כ"ד, פסוק ג, יא, שאול לויפט נאך שמואל, ויבא אל גדרת הצאן על הדרך ושם מערה ויבא שאול להסך את רגליו, שאול איז אריינגעגאנגען אין א מערה, להסך את רגליו. געגאנגען בית כסא דארט, ודוד ואנשיו בירכתי המערה, און זיי זענען טיפער אינעווייניג, און שאול האט נישט געוואוסט אז דוד איז דארט בכלל. ויאמרו אנשי דוד אליו, הנה היום אשר אמר ה' אליך, דאס איז דיין טאג צו הרג'נען שאול. skip ביז קוק סוף פסוק, ויקם דוד, ויכרות את כנף המעיל אשר לשאול, ער האט אפגעשניטן די כנף מעיל פון שאול. פיין, נאכדעם גיי ביז פסוק. פסוק כ', אדער פסוק יט, וכי ימצא איש את אויביו וישלחו בדרך טובה והשם ישלם חרוב, בקיצור שאול כאפט אז דוד וויל אים גארנישט שלעכטס טון ווייל ער האט אים געקענט הרג'נען, זאגט אים שאול אזוי, תחת יום הזה אשר זה, ועתה, הנה ידעתי כי מלוך תמלוך וקמה בידך ממלכת ישראל. שאול זאגט, וואס איז דא געשען? שמואל איז אריין אין א, שאול איז אריין אין א הייל, ער האט נישט געוואוסט דוד איז דארט טיפער אין די הייל. איז דוד'ס מענטשן, די בחורים, די חברה, די היציגע בלוט האבן געוואלט הרג'נען שאול. האסט אים דא אין די הענט, ער וויל דיך הרג'נען, ער איז דאך נאר דא ווייל ער קען דיך הרג'נען. איז דוד רעגט זיך אויף מיט זיינע חברה, מען touch ט נישט משיח השם, שאול איז די משיח השם, דו ווילסט אים אנרירן חלילה, וואס יא, ער האט אפגעשניטן זיין כנף מעיל, און נאכדעם האט ער, נאכדעם ווען שאול איז ארויסגעגאנגען האט ער אים געוויזן אלס proof, זעסט איך זוך דיך נישט צו הרג'נען, איך וואלט דיך געקענט הרג'נען א second, שאול הייבט אן צו וויינען, דאס וועט מען זען ווען מען קומט דארט אן און מען וועט שוין מער באריכות אויך, אבער על כל פנים, וואס זאגט אים שאול נאכדעם, זאגט אים שאול נאכדעם, יעצט ווייס איך אז דו גייסט ווערן קעניג, פארוואס ווייסט ער יעצט? ווייל ער האט זיך דערמאנט פון די מעשה. ס'איז די צווייטע מאל איינער האט אפגעשניטן זיין כנף מעיל. און די לעצטע מאל איינער האט צעריסן זיין כנף מעיל האט ער אים געזאגט קרע השם ממלכת ישראל מעליך ונתנה לרעך הטוב ממך. יעצט ווען דוד האט אים אפגעשניטן די כנף מעיל האט ער געהאט דעזשא וו האט ער געזאגט אה דו ביסט עס. ס'איז מורא'דיג. על כל פנים אבער בין כך ובין כך, whoever's מעיל מ'האט דא געשניטן, אבער דו דארפסט טראכטן, די מאמענט פאר שאול המלך איז unbearable, כ'מיין דו קענסט טראכטן דערפון, שאול המלך למעשה דארף דא אהיים גיין, ער דארף דא גיין צו די army, ער איז קעניג, למעשה בלייבט ער קעניג, ער איז יעצט קעניג. יעצט שמואל at this point וויל נישט acknowledge ן אפילו אז ער איז יעצט קעניג אויך נישט, וימאסך השם, די אייבערשטער האט מוסיף געווען איך קען דיך נישט, ער האט עס אוועקגעריסן, יעצט נאכדעם זאגט שמואל, ויאמר אליו, זאגט אים ווייטער שמואל, וגם נצח ישראל לא ישקר, די אייבערשטער זאגט נישט קיין ליגנט, ולא ינחם, און ער ציט נישט צוריק, כי לא אדם הוא להנחם, אין אנדערע ווערטער, די decision איז final. די decision איז final, there is no backsies. און איך מיין ס'איז tragic אז ער נוצט די ווערטער כי לא אדם הוא להנחם, ווען די ווערטער וואס די אייבערשטער האט געזאגט פאר שאול איז, פאר שמואל, נחמתי כי המלכתי את שאול. מצד אחד די אייבערשטער האט יא, נחמתי, די אייבערשטער זאגט אים נחמתי כי המלכתי את שאול, איך האב חרטה, איך בארעכן, איך האב זיך בארעכנט זיך אז איך האב ממליך געווען שאול. און ווען שמואל זאגט פאר שאול אז ס'איז no backsies, זאגט ער אים, לא בן אדם להנחם, די אייבערשטער ציט נישט צוריק. עס איז אביסל ממה נפשך. פיין, דאס איז א שטיקל תורה נישט פאר יעצט. על כל פנים, ויאמר חטאתי. איז יעצט דא דא א צווייטע חטאתי. די ערשטע חטאתי איז אויף איין level, אז איך האב געמאכט א mistake, יעצט שאול האט סאך א טיפערע הבנה אז it's for real. און ממילא די חטאתי, די חטאתי איז איז נאך א חטאתי. איז נאך א חטאתי. עתה כבדני נא נגד זקני עמי ונגד ישראל. דער בעל הפוך איז זיי מיך מכבד, די עולם איז דא, די עולם זעט, וואס איז דיין פלאן? דו גייסט אוועק גיין? איך בין דער קעניג, דו מוזט, וואס איז וואס איז דיין פלאן? זיי מיך כאטש מכבד, די עולם זאל זען דו ביסט מיך מכבד, איך בין נאך דער קעניג, ער בעט זיך. דו זעסט דא ווי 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 נעבעך ווי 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 שאול shrink ט אזוי, ער איז אזוי, ער בעט זיך פשוט פאר dignity, א משהו, ער זאגט, זיי מיך מכבד נגד עמי ונגד ישראל, ושוב עמי, ער רופט זיי עמי, ס'איז זיין פאלק, ונגד ושוב עמי והשתחוויתי לה' אלהיך. לאמיר זיך גיין בוקן צוזאמען, זיי מיך מכבד. שמואל נעמט עס אן. שמואל basically קען זיין נאך די צווייטע חטאתי איז על כל פנים מסכים צו acknowledge ן שאול אלס קעניג דערווייל, אין די interim, ביז ס'איז דא א נייע קעניג, meaning פריער האט ער אים נישט געוואלט אנקוקן אפילו, ימסך השם איך קוק דיך נישט אן איך קען דיך נישט, יעצט איז ער מסכים אים צו געבן די dignity די כבוד די דאס נעג על כל פנים פאר די פאר כלל ישראל'ס sake, דאס איז וואס שאול זאגט אים, נישט פאר מיין sake, טו עס פאר כלל ישראל'ס sake, איך בין דער קעניג פון כלל ישראל, ס'וועט גארנישט העלפן, איז זיי מיך מכבד על כל פנים כלל ישראל זאל זען. וישב שמואל אחרי שאול וישתחו שאול לה'. ויאמר שמואל, הגישו אלי את אגג מלך עמלק, ברענגטס מיך אגג. וילך אגג וילך אליו אגג מעדנות, מעדנות איז א שווערע ווארט, עס קען מיינען אדער צוגעבינדן אדער מעדנות sound ווי מעדנות, מעדנים, אין א גוטע mood, basically, און ער זאגט ויאמר אגג אכן סר מר המוות, די ביטערקייט פון death איז איז אויסגעגאנגען. איך מיין פשוט פשט אז ס'מיינט אז ווען איינער face ט death מיט absolute certainty האט ער שוין נישט מורא פון death. די גאנצע פחד פון death איז די יא ניין. איינער שטייט דארט איז בעצם ער גייט צו death מיט א געוויסע defiance. הרג'סט מיך? I don't even care anymore. דאס איז מ'זעט אזעלכע זאכן מיט records, מענטשן וואס מ'נעמט ארויס צו הרג'נען. ס'איז דא אזא קאנצעפט. סא אכן סר מר המוות איז ער געגאנגען different. בסדר, גייסט מיך הרג'נען, איך care שוין אפילו נישט. ויאמר שמואל, כאשר שכלו נשים חרבך, אזוי ווי דיין שווערד האט גע שכול, וואס איז די ווארט אין ענגליש פאר שכול? שכול מיינט, הא? ניין, ס'איז אסאך א heavier ווארט פון widowed, ס'איז ס'איז די ס'איז די tragedy פון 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 loss, ס'איז די די ס'איז די tragedy פון loss, ס'איז מער פון סתם widowed, widowed קען מיינען איינער געשטארבן סתם אזוי, איך מיין קען זיין widowed אבער איך מיין ס'איז ס' carry ט מיט זיך, איך מיין ס'האט סאך א heavier connotation. איך ווייס נישט. ויאמר שמואל כאשר שכלו נשים חרבך, אזוי ווי דיין שווערד האט געמאכט פרויען אלמנות אדער האט lost פון זייערע קינדער, פון זייערע מענער, פון זייערע עלטערן, פון זייערע, אזוי ווי ס'האט אזוי ווי זייער שווערד האט אים אזוי ווי דיין שווערד האט משקל געווען די נשים, כן תשכל מנשים אמך, אזוי האט דיין מאמע אויכעט יעצט experience ן די די loss און די tragedy מיט דעם וואס איך גיי יעצט טון מיט דיך, וישסף שמואל את אגג, און ער האט אים צעשניטן לפני ה' בגלגל. רשי זאגט חלקו לד', האט אים צעשניטן אזוי. האט אים יא. איז לפני ה', איז דאס איז געווען די מעמד, וילך שמואל לרמתה, שמואל איז צוריק אהיימגעגאנגען, ושאול עלה לביתו אל גבעת שאול, ולא יסף שמואל לראות את שאול עד יום מותו. שאול האט נישט געזען שמואל נאכאמאל ביז די טאג וואס ער איז געשטארבן. וואס? שמואל איז נישט געגאנגען קומען נאכאמאל, פארדעם בעצם, שמואל איז נישט געקומען זען נאכאמאל שאול, שמואל און שאול האבן געהאט א מורא'דיגע נאנטע relationship, שמואל האט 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 געווען דער וואס האט אים מחנך געווען, ער האט אים גענומען out of nowhere, ער האט אים געמאכט א חצי נביא מיט א מלך, מיט אים געווען מיט אים א גאנצע נאכט אויף די דאך, ער האט פארברענגט מיט אים, און ער איז געווען מורא'דיג נאנט מיט אים, ס'איז זייער אינטערעסאנט קיין איינע פון די זאכן איז נישט דא אין דוד המלך, דוד המלך האט גערעדט מיט שאול איינמאל אין זיין לעבן, that's it. דוד המלך האט נישט געהאט קיין שום שייכות מיט שמואל מיין איך צו זאגן, שמואל האט אים מושח געווען וזהו, נישט געהאט קיין שום שייכות מיט אים. שמואל האט געהאט א שייכות מיט אים, כסדר געגאנגען מיט אים, כסדר געקומען מיט אים, געהאט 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 א נאנטע שייכות. און און פון די מעשה that's it, איז דאך האט נישט געקענט face ן ווייל זעהסט אז שמואל האט מיטגעטראגן מיט זיך, כי פארוואס? פארוואס האט ער אים נישט נאכאמאל געזעהן? כי התאבל שמואל על שאול. והשם ניחם, כי המליך את שאול על ישראל. שמואל couldn't get over it. שמואל, די loss פון שאול'ס מלוכה, שמואל took it to the extent ער האט נישט געקענט, ער האט נישט געקענט קומען זעהן, ווייל ווייל ער איז געווען tormented, מצד אחד ער ער האט מתאבל געווען אויף שאול, און ער האט געוויסט אבער אז די אייבערשטער האט געענדיגט, ס'איז חלאס, נישט געווען וואס צו טון, און ממילא ער האט נישט געקענט, so that's it, ער האט ארויסגעטשעקט, שמואל בעצם האט ארויסגעטשעקט. ביז יעצט איז שמואל געווען involved, ווייל שמואל האט געזוכט צו זיין שאול'ס מורה דרך, און פרובירט אז די מלוכה בעצם זאל זיין ביידע פון זיי צוזאמען, און at this point שמואל סטעפט ארויס און שמואל האט שוין נישט קיין שום שייכות מיט גארנישט. דא ענדיגט זיך שמואל בעצם, שמואל'ס career, חוץ די נעקסטע זאך וואס ער גייט טון פארשטייט זיך, וואס איז דאס איז די נעקסטע מלך. על כל פנים, מיט דעם האבן מיר יעצט געענדיגט די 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 terrible chapter בעצם פון די די פון ווי די אייבערשטער האט אוועק געריסן די מלוכה פון שאול המלך, און די וועג פשוט פשט ווי אונז האבן עס אנגעקוקט איז געווען אז שאול'ס פראבלעם זענען נישט געווען אזוי ווייט די חטאים וואס די עבירות, ס'איז נישט מצד די עבירות, וועגן דעם אויב אונז האבן געפרעגט פארוואס דוד המלך האט געזינדיגט עבירות און מ'האט נישט אוועקגענומען פון די מלוכה פון אים, און שאול האט געזינדיגט יא, איז ווייל ס'איז צוויי אנדערע מיני עבירות. שאול'ס עבירות האבן צו טון מיט די עצם function ען אלס א קעניג, קטן אתה בעיניך ראש שבטי ישראל אתה, דאס איז די פראבלעם, you right? ס'איז ס'איז problems אלס א קעניג קען נישט לעבן מיט אזעלכע problems, דו דארפסט וויסן אז דו ביסט א ראש שבטי ישראל, דו דארפסט נישט מורא האבן פון די פאלק, און די פראבלעם איז, אונז גיימיר זען אז די flip side, און דאס איז problem number one, problem number two איז נישט פאלגן. דו מוזט פאלגן, דו קענסט זינדיגן אין דיין personal life, טו וואס דו ווילסט. אין די מלוכה, די מלוכה מוז צוגיין מיט מיט פאלגן, מיט פאלגן די נביא, מיט א העכערע הנהגה. און דאס איז דאס איז די יסוד. אבער און דאס איז די טוב הקשב, טוב ש, און החפץ השם בו, הנה שמוע מזבח טוב להקשיב מחיל ולילה. איז דאס איז די נקודה פון פאלגן. אבער על כל פנים, יא נאך איין נקודה וואס איך האב געוואלט זאגן, איז אז מען גייט זעהן אז די די קטן אתה בעיניך פראבלעם, ווען איינער איז נישט קטן בעיניו און ער ווייסט זיין פלאץ, און ער carry ט עס, ער ווייסט וואס זיין פלאץ איז, ער ווייסט זיין position איז, ער ווייסט זיין דזשאב איז, און ער טוט עס מיט א גבורה, מיט א כח, מיט א ויגבה ליבו בעצם, איז דאס האט פארשטייט זיך זיינע חסרונות, און די אייבערשטער האט בעצם בוחר געווען שאול ווייל ער האט דאס נישט געהאט, מצד שני די flip side ווען איינער ווייסט נישט זיין פלאץ איז אז ס'קען cause ן די, קענסט עס רופן בעצם paranoia, אז מ'זוכט מיך אונטערצוברענגען. די, דא ענדיגט זיך איין chapter, אין שאול'ס מלוכה, וואס דאס איז בעצם מורא'דיגע הצלחות, די קוקסט עס אן די סיכום פון פריער, וואס אונז האבן געשמועסט אז ער האט אויפגעבויט די מלוכה, ער האט אויפגעבויט כלל ישראל, ער האט לוחם געווען אלע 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 borders, אלע, פון פלישתים צו צובא, צו אדום, עמון, מואב, עמלק, אלע borders אין כלל ישראל בכל אשר יפנה יהושע. פון דא ווייטער איז שוין נישט דא דאס. די די ריזיגע success וואס ער האט געהאט ביז יעצט, און ס'איז גרויסע successes, און ס'איז צוזאמנעמען כלל ישראל און די אלע זאכן, פון דא און ווייטער, וואס ער האט שוין נישט די מלוכה און ער האט ער ווייסט שוין נישט פונקטליך זיין פלאץ, איז געפערליך, און לכאורה איז דאס אויך ווייטער נביאה פון די זעלבע זאך, פון זיין קטן בעיניך און נישט פארשטיין פונקטליך וואס דיין פלאץ איז, יענער זוכט מיך אונטערצוברענגען, יענער זוכט מיך, אויב יענער זוכט מיך אונטערצוברענגען וועט מען אויסהרג'ענען א גאנצע שטאט. די גאנצע זאך קומט פון א געוויסע נישט, ס'איז אלץ נביאה פון די זעלבע קטן אתה בעיניך פראבלעם. על כל פנים, איז דאס וועט זיין פאר מארגן. אבער, יא, איז דארף מען די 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 עס איז א וויכטיגע זאך צו געדענקן די לשון הפסוק. טוב שמוע מזבח טוב להקשיב מחיל אבילים, מען דארף פאלגן, מען דארף הערן, און דאס איז די בעסטע זאך וואס די אייבערשטער וויל.